Arachtas gur háilte bheith bhí neart agan ó lein an seachtain seo, áit ar cruniú cos siúil bhí chuirsaí tangas na bailte ar fud na tíre atá aanta mar líonar ag Gaeilge. Ar na dúshlán na lúna toscruachtaí ag an gruniú, bhí imimiú na Gaeilge sa Stát Chóras, aspa séirisí an Gaeilge, aspa muoinithe agus asnamh an chóir scoileidechas. Ag an gruniú céine, dúirt duine na gníomhaithe tanga is aitheanta sa tír, Ciaran Mac Gillivain, go mín na nniumarcha taide a dhéanamh faoin Gaeilge féin seachas faoi conas í chuneáil slán agus í churchan cín. An bhfuil de PhD eile ar iliocht an Tuairisc séachtaine an cheist a bhí ag Ciara. Cuairt an éarghaoin rua Conan O'Brien ar os na rún a bhí faoi chabadal ag Brendan McGarrett san seachtain seo. Gear é a bhaindún leice bricínach nó chur meach go háirin le cicú a dúirt tá go dearán le Conan bocht. Bhí Bridget Rancha cant an seachtain seo le Cian Ó Ciabháin agus a chláir ceol an tíb túthal 25 bliain ar an bhód, rana Cian 25 partún mar cheilre. Curtha le ina fáil agus Fine Gael an seachtain seo go bhfuil neamh ards á duna bhacu ar phobal na teanga agus beilioga táchain scapa i méar leháin a rís eile acu sa bhfuilteacht. Bhí an scéal go léir ag méid ní thuúchaláin. Ar deir chur maitú comín clósar an seachtain seo ar díal an taistil ón Camino de Santiago, 1000 km ar rinne maitú ar athir a chanhéin tá sé sú le fill arís. Tá na scéalta sin go léir agus go leor eile ar Tuairisc.